Eiki. Lava mai o matua. O mai tau hindi aho ko. Pabondo pai Faupula mo poko ai wa o ta. Papita ai eiki. Papita ai o fa. Papita ai ne fotu tu hawa. E lavi ai yang lavi ai. Whawhtai keiki ka mata e tau polokalama, mo tau whiohi, mo tau otua. Whatapu ki he alamaite e tolu tok tapu. Otua koe tamai, nā ne whaiho tau ui. O ku ne whaiho tau toho aki, ke he otua koe alo. Ke ne whaiho tau whakatonu hiai, ia whai ai mo tau whakamoui. Pea i he ikuna koe i he kolosi, hifo e otua koe lau maalie maa oni oni. Ko tau tau kapu. Whale ia te koe, whale ia te ao, whale ia. Ia whamalu malu, i he tau kātoanga, i he whiohi koe ni. Tapu atu ki he ongo fui lupe o loto palasi. Eiki prinsesi Lupepau'u, Tuita Taione. Umaa kia eiki prinsesi Fatafehi o loto Lapaha. Oku vale hoku ngututuani, ke whaiha fia ma whaka malo. Ko hi, ko homo mea mai, ke whakalanglangi, ai ki kātoanga, masiva, mo vai ko ini. Pea monia e lea o taka i ho tau whonua. Koe whangue, ko malingi me loto palasi. Tapu atu kia Ahome'e, pea pehe kia hou eiki. Tapu atu kia makatariu, pehe kia kātoa ki pouono, pehe kia hatahui whonua. Tapu atu ki he tangata ki Palestinio siasi, toka i kolo ia kalaisi, whai whikau si o saia whapu ia ki tatafu. Oko ona ai kosperi oi aho. Pea whamalo ko hui koe whakawhita, ono whai ai ngau i mahu inga taha e maaman koe ni ka kono talaki ai kosperi. Tapu atu ki he whaiwhikau sea o Amerika, whaiwhikau o tuhiwa Mapapalangi, whaiwhikau sea o e whaiwhanua Vava'u, whaiwhikau Patelis Mapapalangi. O maa whatapu atu whaiwhikau sea o Taiosisi a whaiwhanua Australia, whaiwhikau sea Mrs. Scotty Latu. Pea umaa a haataki lotu kotoa, o tau iheni i he whiohi koe ni. Pea whoki a tapu atu ki he siasi oi eiki. Tapu atu ki he ongo ulumotua. Pea pehe ki he ongo whahu oi whamili. Pea pehe ki he whamili pea moi maheni kotoa pe. O tau i heni. Tapu atu ki ha sola. Pea pehe ki ha vulangi. Umaa hataha o ku ke sio mai i he ope. Ki he kātoanga fia koe ni. Tapu atu ki a te koe. Wai ai whakapapa pea moi whatapu makehe. Ko hi koe ongo mātua mali oi aho. Kia te koe Sitiveni Mapapalangi. O māho hoa o whaanga. Loise Mapapalangi. Whaftai ke i ki tuunga. Ai mea mai ai ongo fui lupe pia pehe ke ki hono ka inga. I he aho koe ni koe uhi. Koe misteri ai o tua.
ko hoko ai ua o taha. Kai ata pe mua mo ki motua whaifatongia koeni. Ke whaipe hano whakatau kei, mo whakahoko e tau polokalama i he aho koeni. Ko pingoa ko David Mapapalangi. Koe taha pe au he whangatau kete o Sitiveni. O kore tomua kore whamore atu kai hatoa hala e whaifatongia aho koeni. Ko kore whamore atu e huafa hatau eiko sisu kalaisi. To all the non-Tongan speakers that are here with us today, to God be the glory for all the things that He has done, the things that He is currently doing, and all the things that He will do in this life and the next life. I would like to acknowledge all of you that are here today. Thank you very much for taking the time to be here to witness God's glory in marriage to becoming one. Sitiveni and Loise Karstina. Hiri peo ki whakahaa koe ni. Ko le whakamole atu. Ki he whaiwhekau o e wāhenga Miritula pia mo Sunraiser, Robin Bailey, mo Swan Hill. Whaiwhekau tuonga whangaake. Ke ne lava mai o whai hatau lotu kamata. Ia tāpua ki ai pē ai ilo o e whiaf koe ni. Tawange ke lau maali e mao nioni, ke ne whakamalu, e ne meli no pia mo e ne whiawhia ia tek tau tō. O siange pe aho mo tau katoa ngā, koe e ki pe ke langi ia. Whainga maali e koe ni, ke whaiwhekau, ke atu whaiwhekau tuonga whangaake, ke ne whahatau lotu, whawhikai ke eiki. Kaina ngā oe e o doa mafi o mau o ngoi apasia o whakaapa i lau maari oni ai fiana. O mau hapai ai wheilau whita a moithia o e ako e ni i ha fiana. O hi o mau tau pe me i Taione ta mo e whakalotolahi o ku whai ma ki mau tolu. Ko hui ko e whare o langa. Tua mafi. Ta kono ngahi ako na ki. Ma toka. Whanofo ia hi o mau ngahi loto. E mau pau ia ho mau whakamo'u i. E hala whanonga i taini. Ta goia o ku mau toko atua e whakalangi. Ta mo whakawhita ki ho a whio. Ko hui ko hoko atu i he te pire. O teu he ongo whamiri e o tua mafi. O ku maulotu ke a whiona ko le hango fua. Ke whango fua ai whita e aho koeni. Ilo ai aho, foi lupe mo ho eki. He foki hamata pui. Pea lawe ai mo ki mau tolu, kainanga e whanua. Ko hi, hamea pe o ku mau whai. Kai o mau inu. Lang ia pe ai a whiona. Ko hivi mo e malohi. Fua ki ho mau ngahi whatongia. Siasi. Whanua mo e Purea. Taki whakalangi pe ai a whiona. Mea kotoa pe o kumau whai. Lotu ia mo e whakawhitai lahi. Te koe si sukalaisi o alo. A ko koe ho mau whakamo'u i. Amen. Vita.
holope homo ilo ongo princesi. Kau kore pe ki hango fua ki he a matariuku. Ke o mahakawhainga maari ke whakahoko atu ai tau ki poloka lama ki he ahoko e ni. Ko hiri pe e whauhaa e hoko atu lewa ki he tau lea uraki aia koe lea taritali ia. Lea taritali e whakahoko ia e fisi muhamoa. Ko lea taritali ia, ko lea uraki ia, whakahoko ia e fisi muhamoa. Hiri pe ai lea taritali e hoko atu ki he ngahi lea pe me whamiri. Lea me whamiri tamai a Sitiveni, aia e whakahoko ia e he tehina o e tamai o e tangata mari o e ahoko e ni. Whakahoko atu ia e whaiwhikau katoa ki whetupongpongi me sake Mapapalangi. Hiri pe ai lea ko ia, hoko mai ai lea hoko. E whakahoko mai ia me whamiri ko ia o e tamai o Loise Mapapalangi. Hiri pe ai ongo lea ko ia, hoko ate pe e tau ngahi lea ko e lea me tawhaaki ko ia o e whae o Sitiveni Mapapalangi. Lea me he whae o e tawhaaki ko ia o Loise Mapapalangi. Pe ai lewa e tuku ate whainga maali e ki hataha o ki ahane lea maa whana. Pea ko hui pe ko e tau taimi e awe lewa me whainga maali e ke lea ai ongo mātua maali o e aho ko e ni. Hiri pe lea ongo mātua maali e whai lewa ai lea whakamalo ai e whakahoko ia e he taokete o e tamai a Sitiveni whakahoko e whaiwhikau sea o Amerika whaiwhikau o tuhiva Mapapalangi. Pea hiri pe lea whakamalo e tukule whainga maali e ke tangata ik Palestini ke ne whai a whakamaa opo. Mo whakatutuku ai tau whiohi fia o e ahoko e ni. Pea i e taim tatau pe holo pe mo ilo e teu mai pe ai whanau pot ngā talavou. Ke mo teu mai pe ai pe mo whainga maali e ke mo hu mai pe o whai ha whakaholo ilo. Ko hui ko e onga tamaiki o kuna mea i heni ho tau pangai malo opito. Ko le whainga maali e ko niu ave ia ki a fismu hamoa ke ne whai ai lea talitali o e hoa ilo aho koe ni malo. Whatulo watu. Kaya tā mua e whainga marieni ki a fismu hamoa ke whakakakato atu ai ki whatongiani. E ki e whekau ka kutu ai mutu o whakahoha. Whatapu ki a whio ai tolu tahai o tuai o tau loto ngā. Ko e tokai maananga o hatangata. Pea ko e tau lama i he kilua. Tapu ki he kere tupua o e apini. Mohono tuku whakaholo. E whanua o tau si whakapaia ko toa mai ki ai. Whakatapu atu ki he ongo eiki whakalangi o e aho. Eiki Lupepau'u Ari'i o e hau. Te whoki a eiki Fatafehi o Lapaha. Ko e fui lupe koula o loto palasi. Tapot ki a Tupou Ahome'e. Mo ngahi kakala iloa o tonga. Pea e whakatapu ki he eiki minista. Toke tā William Latu, mohono hoa. Tau kau whakataha i e whiapini. Whakatapu atu ki he Palestini. Whaiwhikau saia whabuyaki tatafu. Mo e haa whakalunga o tonga. O kunau talaki. Ai wholofola mo e kospeli. Pepepo ki haloto. Atapu atu ki a katoa ki powono. Makatari oku. Wahi pahai pepeka pia mo katoa ki petu pongpong. Mo hatau whanua.
tapu atu ki e ongo ki mātua e. Tūnga whare fōu tau i heni ai e fia fini. Sitiveni pia mo Loise Mapapalangi. Pea kou whakatapu heni ki hangahi haa o tonu ke whakatapua. Kai talangata hei ia te au o whai ki tua. Te lia na aku molokaki halou te lie. Pe te unofo i api mori kau fuhala. O kou whakafofonga i atu. Ai ongo ki mātua e aho. Sitiveni pia mo Loise. Pea pehe ki he ongo kauhala o e ongo whamili. I he tali maafana mo e honga ia. Ke teki moua ongo eiki. Whakalangilangi aho. Pehe ki e ngahi maheni. Pehe ki he whamili. Pea mo e kau whakaafi kotoa u tau lo nuku i he apini. Ko e kau ngā whakamo'oni. Ki he koatoanga mo e o wau. Tali hoa ilo o e aha koini. Katoa ki whetu pongpong. Nā tau whanongo he aho ane a whi. Hange koe whakahua e tangata iki whai whekau. O sai peta ha. Toi sai ange ua. Ka oku sai au pito ange ai tolu. Pe hange pe koe ne tanumaki. Ne whai ki hongo ki mātua he aho ni. Ai e ko hono kawe inga. Ko ikuna e kolosi. Pea ko ikuna ko ia. Ko e nofo ki he whaunga. O ilo ho tau huhui whakamo'ui. A sisu kalaisi. Ke hoko atu ake na whanonga. Ko makatuli kia na si aki he kau tufunga. Kau hange ko whakaamu ai tangata malanga he ahoni. Sitiveni pia mo Loise. Ke to'o mai ia. Ke hoko ia. Ko homo toko tolu ia. Ko tau eiki huhu i. Ani na tau toko osi hono whakamanatu. Pea tāne katu peki ai. A ene toi whakamanatu atu. A homo tuku pā. Nai whai mehi e piseri a eke so. Ke hoko ia. Ko e langa anga ia hamu whaunga. Tau whawhetai kotoa pea. O gogo whalahi atu. Ke hoi eiki. Pegi ha matapure mo ki moutolu. Ka inga ofa hono kotoa. Whatawange. Ke hifo mai. Mo tau malingi mai. Ene tāpua ki. Tau whetuku mai ene. Keresi. Ki e tau katoa ngani. Pea pehe. Kia Sitiveni. Pea mo Loise. Leveleva e whakauha. Kau tatau atu. Whakatake e ki o kore ke tau whai ha paspasi. Ko hi koe lea whakahoko. E fisi moha moa. Tau lea tali ia. Mo whekau mahu inga ko te whamanatu. Ai kosperi me Taione aho koe ni. Ki hongo mātua mali o aho koe ni. Ki whanongonongo atu pe ki he potingai talavou. Whei tu o ke iai. Ko kore ke mo whamaapo opo mai. Ko hi koe tau ngahi polo kalama. Ke whaha ngahi whakaholo ilo. Ko hi o mea heni. Ai ongo tamai ki. E taim tatau ko e lea hoko. Whahoko ia he tamai whamiri tamai ko ia a Sitiveni Mapapalangi. Te hina ia o e whaiwhekau Patelis Mapapalangi ko whaiwhekau ka atoa ki whetu pongpongi me sake Mapapalangi. Ko atolo atu pa mo e tala topu tapu e pangai ai kini. Tapu ki he awhio e otua mawhei. E otua lele ia. Mo ki tau tolu. I he kātoanga. Whakakoloa e ahkoeni. O tua ia na ane whakotutu. Ia kone whakahoko. Ai maalari. Mo i whakawhiawhia o aho. Whatapu atu ke fui lope. O loto palasi.
kei kapapuna be. He otu where ni te, te ko kapapuna, I whetu pong pong. He ahu whakakoloa koeni. O mooni ai rea tak, koe kalai pe kalai. Kau kuiai hano no kuanga. Ko eiksi ai aho, ongo tahine princess. Pia koloa ia e ki motu a koen. Ka koe tamai. Ai huse pāniti. Whao whamire aho koen, a Sitiveni. Ko whatapu atu Tupou Ahome'e. E pehe ki alomu. Pia moho waiki. Ko whatapu atu mawo. E pehe ki a mak, ta riuku. Pia moha mata pure. E ko whatapu atu ke Minister na fio. Purea Latu. Tau kau whatahai whakoloa a koeni. O whatapu atu he tangatai ki Presidente o siasi. Whaskau, whapuiak te tafu. Kai pehe ki hae whaolunga tonga. Na kou whakatulo watu. Ia moha ngai tuunga katoa pe. O tonu ke whakatapua. Ia kou whakatapu mawahe. Ki he Ahome'e, family fo'ou. O ona aua e aho koe ni. Tamasiko Sitiveni. Kai pehe ki a Loise. Ia pehe ki he whahu Sitiveni a te lea. Ia moe whahu Loise. Pamore ati he ongo family. Family o e Maeakafa. Kai pehe ke family o Silipa. Ia kou whakatulo wat ke family o Paterisi. Pehe ke family o Caroline. Kai tuku mua ke u tala mo kāpui. Ai whakakolo ai a koeni. Ia kou whakawheta i ai ki o tua. Koe tua kou whai. Koe whakafofonga e uru mo tua ai whamiri a koeni. Ia koe whakafofonga ki tamai koeni. Ai tamasi huspaniti. O tau whakahoko he ahoni. Oi whamiri a koeni. Ia kou lau ai monu ia mo i lau tāpu aki. He o whai o tua. Ia whai mai ai e whanonga. Ia nehanga whakahoko. Ai fu aho whakao koeni. Koe mooni e mooni. O kau mata mea tau wheiwa. He mea o whai o tua. Ka pau te tau tala kia te ia. E tau ngahi kātoanga ko toa pē. O tamai ki princess. Tuku pe mua ke whai pē kurea he ku fia whakamore atu pakou whakatulou. Hange koe rea na e whai e fish moa. Na ku paki halou te rie. Pia si e ke ai e motua whai whatongi a koeni. Kai tuku pe mua ki a katoa ki whetu pongi. O to kai kolo. Ke u whai atu ai pahoko e whatongi ani. O whai pere ai a moe fia. He aho koeni, pia mohono tala. Ko hai ai e ki motua koeni, pia me he afo e te au. Kolo kakala. Ke mea mai, ai o tamai ki princessi, ke whai hono whakalangilangi e aho.
Ka ko fai lau monua he a ko ni mo lau tapuaki. Ko mau lau he kau, pia kau he lau, he aho ko eni. Fai pe no honofo pia mei he a hio hio. Ki vai ko tufu mo kare. O pehe ko ki tapu tape ia. Ahon, ko koloa ia e family. Family nai kai kele kau he lau. Ko hongo atu he o pe. Ai me ahe ni ango tamai princesi ke fai hano whakalangilangi. Ma wo whakawhitai ke o tua. Ulau koloa ki family ko eni. Koe koha family ni aku ilo Ahome'e. Koe family masiva pe. Mea pena ilo ai family a koe no Sitiveni. Koe lotu ata pe. Whawhetai ai ke o tua. Mau ilo ko hono rerei. Ai whai mea lelei ai o tua ka tiki mau tolu. O whake whai tāpu e kina ki mau tolu ko toa pe. I he kātoa ngani. Ia whamore more ka pau kai ke au atu. Ai whamalo e hoa koe ni. Ia taha i e hao whangani. Ko hu whanga atu he tala malu e whonua. Tua mai lotu. O hiku o. Kei hoko hoko mai e ngahi whatongi a. Ka o kore. Tuku mua ke ungata he. Kai ofalahi atu ke teki mong tolu. E huafa peo si suka laisi. Rewa malanga kau tatau atu. Maro. Whaktai e kiko ke whatau paspasi. Whamalo ko hiko e lea ku whai me he tawhaki. Tamai a Sitiveni Mapapalangi. Ki mua pea hoko mai a e lea me he tamai. Tawhaki tamai a Loise Mapapalangi. Ko le lewa whamole mole. Holo peho i lo. Ngo tamaiki. Mataliuku ko le atu. Tuk maa whainga maali e mai whanau pot ngai talavo. Sas tokai kolo ia kalaisi. E nau whai peha ki whakaholo ilo. I he momeniti koe ni. E taimta tau pe kore atu ki he lea koe me ta whakta mai a Loise Mapapalangi ke teu mai. Hiri pe ai whai aitem koe ni. Pea ko ho tai ni le vai a. Malo. Teu ta fok. Punou. Whakatulo atu kātoa ki pawono. Tuke u whakamalu atu. Tala whakatapu kakatoa e whonua ta molotu. Whamole mole mua kai omi a whainga maari e. Ki he whanau tau tupu sasto kai kolo. Ke nau whao koate he whangi aitemi koeni. Ka neongo ea te maulaki lau i atu. Ko tau koeni he kaweinga e sasto kai kolo. Ko tau e whakatomala pia mo e whakamaa. Ka uai e le soni ko maa ke wahe uraki. Pe stahani maa. Pia ko kole ke whanau te mau lau i atu ia. Teu lau. Mahalo ki stahani maa. Ko wakato no taimi. Pia ko oke atu e ana o tua. Ko whatomala o lui ki e kosteli. Maa ke wahe uraki stahani maa. Mawheta ilahi ki heiki. Ko ki foi aitemi te mau whahau ko atu. Oku pehe ko e whakamole mole. Katoa ki pawono. Siasto kai kolo ya Salamasina e whakotu he tahiwa whituwalu. I he whaiwhekau po hiki atu ko senturi a lot koloi. Pena ea ne kaweinga o wau mai ki ahoni. Ko e taria sisu. Lau fola. Pea wha alotu lilo. Pou peke malanga i tangataki palestedi. Nea whai ane naina. Omi peha ngofua. Ke whai hano tai. Ai ki fo hiwa ko ia. Malo opito. Aho whakawhiawhia. Whakamole mole. Thank you.
Whawhetai ki he iki. Mai whamālolahi ki he whaiwhekau o e potu ngau e talavou, ka umā e whanau potu ngau e talavou, e sias toka i kolo i a kalaisi, ko hui ko e foi item ko e na toki whakahoko atu. Whainga maari e koa ni ave ia ki he lea, mei he tawhaaki o e tamai o Loise Mapapalangi. E whakahoko atu ia he tehina o e tamai o Loise, tehina o Maeakafa. Pakola, whakahoko atu ia e Lisala Pakola. God is good. All the time. Thank you. Whatapu atu heni ki he hou e ki. Whatapu atu heni ki he kau whaiwhaikau kotoa pe. Whatapu atu ki he kātaki ki a Mapapalangi, mai whaamiri. Ko kutu e aho ni ko talango fua pe. O ko au ia pe ke wila pe ha me ko heni ai ka ko tama Maeakafa ka tiau. Ke wa pe ke heni fa malo ke family fa malo at ke siasi. Fa malo at ki he me a ko to pe mo fai. Ka ko ki rea ko ne ko fai ko ku le pe mo ku from the heart. Whatever God tells me to say, that's what I'm going to say. Ko whakamalo au pito ko lava mari. Ko manatui pe nofo i Amerika ta mai whai mari. Pau taritari pe o varme tamai toloi. Toloi atu ki nei toloi ki sune pa pe December. Pau e kange whana ke ku whanga tamai ke ku kaureka. Mahalo pe mahalo ko hola tamsi ia. Mabahi ia mahalo pe aku hola ia. Kogu fia pe hao he geni ko hao sio mai ka maia. Ha more at be bua si Maeakafa. Maeakafa fokia. Da wilo atu. Ko tangata ku ke mau inga ia mea. Ko tangata me tokanga me lahange tokanga ke tokoni ke kakai. Pe ko ha pe ne mea mau. Ko mea mau inga. Ta tau e pe be al bisone pe ko ha. Ko hono to nga pe ya na ma. He doesn't really care. And I remember my dad when he was still alive. Tamai ga ja. Lisala. Ofa beho tokowa. No matter what. Ta my family ko ma go. Ko ha me ko hanga be ta fononga. Ko ge ta how. Nobody's perfect. That's the truth. Kago fia pe awia family kainga lotu. Ko lava mari ta Fatafehi be ke si suka laise me agotoa. Pai be ki verse 44 ko mana tu he time ko mo takai holo evangelio ya dokta Vailea Saulala. Mau takai holo na ka fo evangelio, ba ke mo wilo na ka evangelio. Na ka he tareni ti. Be ko foi me be na preach kai fa fe ka place teni. Ko foi lau mari e taha. Mau inga nge $1 million. And ever since he said that, never left my heart. Everywhere I went, ko me aya ko takai holo he ako mo takai holo mo ki family ko mari ha amoa foki. Pa ko hoa e fai fekau plesteni ko le Australia sisu. Ko me mau inga ya. Pa ko mo takai holo ko he evangelio I preach the word of God. Mau inga ko he Dr. Vailea Saulala. Mau inga I for ilau maria etaha is worth more than millions of dollars. And that's what I've been trying to share with all my friends over there in America. Now ki heke foko takai hol he evangelio kon he gaki sas now al foko au ki isleri. Now zau ki isleri he
church now Gawai is called the Jubilee Christian Center. Now go ahead, security go ahead, I'll go get Isleri. And I tell you, man, I got baptized at River of Jordan. And I tell you, man, that was the best thing that I can tell you in my life right now. Kago foki mai o whamanato e beke mea koe nei. Malanga e blesteni Dr. Vairea Saulala. For ilau maari e koe taha is worth more than anything else. Kago lau e beke verse fola go whanau hoko mo lau ves Sālote. Ko takata lau ves Sālote e. Keo ki ke mahino, koe fola e ki, koe mea mahu i ngāia. Rugby ta Vahine ba ves valu. Mo laka whake ehi, mo a. Ko mo whiri ko te volo kune alwhano o hangeha laione ngulu, I hene kumi hataha ke matu aki folo. John 8:31-32, if you continue in my word, then are you my disciple indeed, and you will know the truth, and the truth will set you free. Jeremiah 1:5, before I formed you in your mother's womb, I knew you. Before you were born, I consecrated you. I appointed you a prophet to the nation. I love these words because what we're going through right now is already finished. You just got to trust the journey. It's easy. It's easy and happy when everything goes right. It's easy when your wallet is full. It's easy and it's happy, it's nice when the refrigerator is full. But what happened when those things don't happen like that? That's when you say to yourself, I got to make it happen. Without God, nothing is impossible. Let me finish my verse. So vai fipu vesto valo ilonga ai au tui pikitai kia te au pe hange ko lau ai tohi tapu e tafet me hono maanava hangai vai tafe o vai o mo'ui. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. For all you young kids, let me tell you and share with you, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you. All things. Money is not everything. But when you have Jesus, you have everything. Let me read another verse. Matthew 7:7, ask and it shall be given to you. Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened to you. 1 John chapter 2, 15-17, one of my favorite words. 1 John chapter 2, 15-17. Do not love the world or the things of this world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the eye, the lust of the flesh, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away in its lust. But he who does the will of God will live forever. Will live forever. And so if I told rest, hold on. I'm not finished yet. Hold on. It's Sunday. It's Sunday. I'm just sharing the word of God. I'm not sharing. It's not about me. It's not about me. It's what God is telling me to say. All right. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Thank you, Jesus. It's not about the money. Trust me, I have a lot of money. I'm just standing here to listen to what God is telling me to say. Dr. Vairea Saulala, I'm just sharing what he's trying to tell me to tell you. Kiwa mate damai. Every morning go pongpongi. He for kilalo. From we go mama, my dad will always say to me, Sala, algi ngawe. Iyo manatui.
ke whaha lotu pa ke toke aho. The day he left, I came down, turned the lights on. He's not there anymore. It hit me really hard. And I just wanted to share that. Love your parents. Kataki, Sitiveni, please, ofagia Maya Mosilipa. And Loise, love Sitiveni's parents, because once they gone, that's it. And I just wanted to share that with you guys, and I think God is telling me that's it. So I like to thank you guys, Yasi, and Fafetai. Thank you. Whaftai ke kiko kore peta o te whai peha paspasi, whamalo, louhi koe lea mawhana, pea moe vahe. Ai mea ai he eiki he lau maali o li Sālote au lawe ko toa ai i aho koe ni. Whaka maali ko ni ko kore ki he putinga talavu, ke nau lawa mai o toi whakahoko haki foi ai temi, e taim tatau ko iau tau tāre ai ki he lea e whakahoko me he whamiri whae ko ia a Sitiveni. Hiripe ai temi ko ia ai whanau putinga talavu, teu mai i honau tua ai lea me whamiri whae ko ia a Sitiveni. Maro. Teu, tafoki. Teu, puno. Katoi puono, mau fia i peke kau ngā kau whakataha. E whakakoloa, e maalari ahaponi. Tau tukai koloria mo whakawhetai ke eiki. Kole ke whanau, whaosa te maulau e sāme ni mataha. Koe ongo whoire sonia ka venga e tau sasto kai kolo. Koe tau e whakatomala, mo e whakamaa. Sāme ni mataha, ve suraki ke fitu. Teu, lau. Sāme ni mataha, ve suraki ke fitu. Ke vesi a ke au e tua, e kota au e ngā whawha. Ke tawa ke ngā e mahala, ke hoa mo e lahi o alofa. Ke tawa paki hoa me e kuia, e ai ke o mā me e kua mahala. E o kua miloi e tangata, e o mā whiau mo pe mo e kua mahala. Ko koe pe kua wangahana ki ai, me ka po whaia e mea o kua ki ngau kai. Ko ri e hao o tuia, o ka ke kaea, e ke ataka, o ka ke whamau. Wakai o ke whauri au mo e hia, io, me tutuia whae e ke au koe mea mahala. Wakai o ke manaku e mai mo ni, e pei tū loto, pe e potu fufu, e ke mahi au ke wilo e poto. Ke whamai so pe au, pe te o mā, fo au, pe te o mine hina nge sino. Sāme ni mataha, me sulaki ke fitu. Te mawhao ko te whaia te me upehe. Io eiki, io. Mo mea mai ai.
Fatafehi Tatau e te mate Beko e vohui Me amau e aki eiki Whaiteri a poi ki ai Koe karisi suhe i kai Me tueri niu Iro eiki O finanga lo ke wha Iro eiki O fona ke muia Io e turoui Io kamo fona kakamia Lupepau'u Teu pulo. Whamalo ki he whanaput ngā tau, ko hi ko e whekau o mai he ai tem ko ia. Ko mea pēo tau whai i he tūtūnia e ki mo hui o kune whai io, e ki io, howhina ngā lo ki o whai. Ta hoko atu ki he lea hono hoko, whakahoko ia e whamiri, whae ko ia Sitiveni Mapapalangi, whahoko ia e Tārita, whanga i uiha. Tene whakahoko atu ai lea ko ia, malo. Tapu ki he awhio ai tokotolu top tapu. Koe otua koe tamai, otua koe alo, pe koe otua koe lau maari e mā oni oni, koe tokotolu ka koe tahape. Tuku pe mua ke ukau ngā wakataha atu, he kua e sia e ahon, pe mohono mahu i ngā. La hala halea, pe tala i ki tua, si oto ngata anga. Tala mo ka pui e whakatapu, pe o kole ke whakamalu atu ai. Ke whai peha whakamuna, whakaosi, ai si ngahi whae, a Sitiveni. Ka ki mui ke whai ha whakahoha alea, o ko fie tuku ha whakawhetai mo a whakamalo, ki he o tua mafi, koe uhi koe uli mo ta foe e tau mo ui vai, pe tau kau ai he lau, mo lau he kau i he ahoni pe a mohono mata i koloa. Ko hoku hingoa, ko Tārita mafi pangai uiha, pe koe taha pe au, ai si ngai whae koe ni, a Sitiveni. Whakawhitai lahi, pia whakamalo he ni ke tangata eiki Palestini. Ko uhi koe whola, mo e teu lahi ko i hape koe o ngota maiki koe ni o tau whakataha i he whainga maari eni.
fia la. A musia ki moua. Na e nofo taha pe ai malanga he ahoni i ho mo fa'u family. Na i kaito e mawahe pe Palestini mo ene whakaamu ka tau situ a me Taione. O toka ai whakaamu ko i hea pai wai ai whakatu a merie ki homo ka hau. Whakamaloa tangata i Palestini. Malo ho me a mai pia malo e teu lah. Pia koloa ia ai o tamai ki i he wholofola ko teu ko i hape ko i ka hau ai na whanonga. Ko le whakamore atu pepe e anga whewhe ai whawhotunga e a honi ko e mau nofo ko si nofo pia whanau. Pe o kou ilo e sia e aho. Pe lahi mo ngahi tuunga ma olunga o ku te fua i ho tau loto ngā. Ka whai halau ki hoku uhi ngā pe mo hoku tupu a ngā. Mōni pēle au ku taka. Koe hala he whika mo e laukonga. Kai whakawhetai. Na iai ai ki whine eiki masiva pia tai loa. Me he hala tonga lewa. Ko hono hingo ako mere mawhileo. Ne tū toko taha pe he fu hao haonga o e kolo ko e ni ko e kolo katolika. Pe neongo e fie mau mai he siasilahi ke holoki pe tāmatei ai siasi. I honau ki kolo. Kana i kai vai ai ki whine eiki koe ni. Na fie mau ia. Ke lue pe mone fukuri ki vai ni o toko lahi. Toko taha pe ia. Hei kai lotu toko taha pe patu e whale lotu. Na fie mau mai ke. Kana e tuu pe. O tae vei ua. Lotu toko taha pe. Pena e ai koa o ai tatuunga. Na i kai tamatei he siasi lahi ai ki siasi koe ni. Pako pole anga pe ai ki whamiri koe ni koe hea koe mau kui. Koe tu anga i e siasi o tuku au mai ki he kuongani. O ku lahi, pe toko lahi, pe to e lahi anga fu whale lotu i he ki kolo e mau whae. Koe hea koe hea, koe hea pe koe ki whine eiki koe ni. Pea koe kulawe ki ai Sitiveni. Na e whai ka hingoa koe. Ki he uraki maata o lotu whakaristiane. Pe koe uhinga ho hingoa koe ka launi. Pe ko hapale kakala o ku ai ki ho ulu. O ta tau ai pepe koe ha. E tūkunga o e mo'ui. Neongo na e lai hono whakatanga i. Pena i kuai ke tolo maka i. Kana ne kole pe ki he tamai ke whakamole i ki nau tolu. Manatu ma o pe Sitiveni. Na i kehe pe hono ako i mono teu i koe. Ko tau ke te pe ma ho te hina. Le teu ia ke nau mau e mo'ui loa. Pea moe mea kutoa. Kako koe. Koe luva osi. Pea moe whakatua merie. Pea moani pea e whakaloto lahi a apostolo. I longa hame au kulelei. I longa hame au kutau. Hoko atu akia. Ho whanonga. Moho monofo. Pea oua na angalo i holoto Sitiveni. Koe mea ofa fungani koe ai o tua. Ke malama i a hono mafi. Pea kou whakawheta i lahi henu. A hoku lau maari e. He kau mai a langi. I ho o whanonga.
O ne fuaki mai Hawaii fe whaka ofa. Ka koe mea te pū. Koe huli o akau kua tahi. Pea oku i kai ha whakatua tamaki. I o mo whanonga. Whawhitai ki he ikina e whaiwhai ange pē mau tala noa. Koe ongo mea mari. Oku iai pē na whelave ki hala tonga lewa. Koe na ongo kui. Oku hau me. Tako. O whapeho ka mai whami. Tako inga. Oku mau whelave i pē ki he ki i kolo koe ni koe nei hau kei mau kui. Pea ko manatu ai. Ki ha whai ako. La ane talange ke ene kalasi. Mo whakauhinga i mai ai sāme watolu vesi uluaki. Ko hoku tauhi aso whakapalangi. Sāme watolu vesi uluaki. Ko hoku tauhi asi hova e i kai teu masiva. Pe hanga heki tamasi o pe he hake. Pahako ki tamasi hake pe. The Lord is my shepherd. That's all I want. Pea kata e whanau ke he. Ai whanau he kalasi pea whakatontonu mai he whai ako. The Lord is my shepherd. I shall not want. Pea talange rewe ki tamasi ia. Ki a koe ia pea moe kalasi. Ka kia te au ia. He is all I want. Sitiveni. O kou kau whakataha pe au pea moe ki tamasi ini. O kusayange ke mo masiva he mea mana koa. Koloa pe. Ko ia pe ho mo mata i koloa. Whamore atu. Kane iai ha mea ne mau mata i walea ai i hono tauhi. Hono tauhi koe. Kane mau whai peho mau lei taha. O whalahi atu ka te ki moua. Mo e tala monu atu ki hea mo ka hau. Ka koe aho ni ko e ni pe e mau tala monu. Whakataha pia mo i sāme watolu. O i ngāhi sāme mei he aho langi maa o e toa wha o ku lau muko muka. Ki he whakapouri o te lea o ku malu aki ai ai mate. O wana a mo mana wahe. He ko ia pe ho mo tauhi. Ko e mau lotu pe ia mo e mau tala monu. Tawange ke tau sipi lelei. Kene kei whai ai pe ho mo whakakoloa. He langa wha miri fo o ku mo whai. O whalahi atu ki he kau whakaafi e ki o e aho. Pe mo e tala monu atu. Pe ko e mau lotu pe ia. Ki he o tua mafi. Kene kei malui. Malui mai e feitu una. Mo e whale o Tupou. O whalahi atu ki ngai fofonga ko toa pe. Lewe vai malanga kau tatau atu. Whaftai ke eki wha malo hen. Kia tālita mawhi whangai uiha ko hiko lea whafofonga i mai ai whamiri wha e ko ia a Sitiveni. Ko tui pe e Sitiveni pe a mo Loise ko ngahi lea ko ni mi he ngahi tamai mo ngahi wha e ke oa nā ngālo ia te moa. Puke e koe koloa ko hiko whanonga aku mo whai. Holo peo mo mea o ngota maiki kai te lava mai ai purunga talavou ke te whakahoko atu ha aitemi. Ka i he taim tatau, tau taritari ai ki he lea, e whakahoko me he whamiri whae ko ia a Loise Mapapalangi, e whaia e whainga tala mai. Whaing isa, tala kai, whamore mole atu. Sorry for my wrong. Ko le whamore mole atu, hiripe ai proklama ai tem kone e putunga talavou, e whakahoko lewa ai lea me he whamiri whae ko ia a Loise Mapapalangi, whainga tala kai, teu mai maro. Whawhetai lahi ki heiki, kātoa i powono, kei fie ai pe whanau talavou mo whine mui, siasto kai kolo Australia ni. Whai peha ngahi ai temi mo whakawhie.
Ko ko ngo aha ko ni ki ngo tamai ki mari o aho. Ko fai temi mau fa ko atu. O kala no ia ke masima. Tamai e fola. Ko tau tonu ka Kristiane ko masima e fonwa. Ta ko anga masima he tai me kono ai. Ka more kona. Ko tui ko ke anga masima ko ia. Teu tafoki. Teu puno. Lau e whakapapau i whakamo'ui. Teu, lau. Whakapapau e whakamo'ui. Whakasore wai niwa e stata amuraua. Pero enia whakamo'ui o whaki o tua e te katoa muita e mata. Pero muita e a tūna alo. Toia te mawa alo, te mawa mo'ui. Toia kai te mawa alo o tua, o kai te mawa mo'ui. Whakasore wai niwa e stata amuraua. Whakapapau e whakamo'ui. Mo'ui amake. Surely there is nothing against me.
Whakatai lahi ke ki, whamalo atu. Ki he whanau potinga talavou, ko hiko e whekau mahuinga o ko mai. O tui mo mana tupe Sitiveni pia mo Loise, ke taimi ko mo ki whanau potinga talavou weni. Ka koeni mo au hatunga fōu, o hoko e ua koe taha. Whawhetai lahi ki he eiki. Whenga mali ko ni tau taitari ai ki he lea whahoko me whamiri whae koe a Loise Mapapalangi, e whahoko atuia e wheinga talakai. Tupou, kau hao atu he. Tapu ke a whio e tai ha mai. Pakatapu atu ke tūturu mafua, Loto Palas. Tupou Ahome'e, Howeiki. Katoa ki Pouono. Kore mua ke tala mo ka pui. Ai tala whakatapu ko kamata ki a whianga mamaluni. Katu mua ke whahu whonga atu. Ai tōunga whare o e whae Loise. Katoa. Motua au whaoa o whenga tāla kai. Koe tofunanga. Koe tōunga ba. Ai tainga o Loise. Loise. Whakamore pe tūpe. Ke tō e whatongi a. Ka ke ura puka mena ke whekau o ngea i. Whakahau koange, ke mau koe. Ke auru ki a Sireria. Ke maari a Loise. Katoa koe winga e whotu. Ai e futa a wala. Ke whakaya mahino o tuunga. Pe tupe mua ke tongi e whatongi a. Te koe ku whanau tam. Ngāo ki toloke. Kia mawhile ue iongo. Tāla kai, vaile saurala. Ko i kai malawa. Hok whatongi a pia me hapi ko matalupe ke hea. Isa. Ai api ko mau ko hela. Pia ko hoko whaunga. Pia mōku alunga ai. Tau whaftai ke tai ha mai. Ko i ko whakatoka mahari e hala whanonga. Pea ko hau e kisia ai ho. Pea whon koloa pea mononga i tāpoak. Me ngai mānawa ko tō. Tupe Loise ke u. Whawhong atu. Ai ofa.
Pe mea piko matalupe ke hea. Isa matakiniwa. Sei ole pā. Hatala monu ke at koe. Komi koe whai tutudi. Pea whai ai a sila e kovinanit. Koe tauhi. Ki au spanit. Pea koutou ke whawhonga. Ai tala monu. Kia te koe ka ma Sitiveni. Pea moi whare ko langa. Iai peki whakaukau. Whakawhalau atua kia tala monu koe. Ki lea mahino pe. Koe whakahahano. Tō kua koe whakamatala i ki leani. Koha manatu fualoa. Tōga i hao whaku kei ālolong mai. Hena e whai ai whehu fualoa. Pea ku kei toronga mai. Ai manatu ko ia. Pea teki kei tau matala pe whorohifo. Pe ngatu wai ai ofa ko ia. I he loto whare. Ma wheka rei me ai. Pea mo silipa. Loise guai pe ki whakaukau. Pea mo whekau i ki rea koini. O kune hanga whakamatala mai ai. O ku iai pe whatongia. Ko hono whakatolonga e ofa ko ia. Pea ke kei mau luta. Ai wheohi o ku whai. O ka pau e kei toka i manatu. Pea mo wheohi tu ma. I o loto pea mo moi. I e whana mea nai whai e whai. Io. Ai tōgaki nai whai e tamai. Pea mo whakawaki pea mo whamiri. Pea koutui hoko i manatu ko ia. Ke le hanga i o whakatolonga. Ai o wha. Pea kei tua i ai whakahano. Pea mo ia manaki. Mone talak whai e punak. Ni mga ngeau fitunga kuma taha. Ofa ke taongo. I e taimi. Puripe. Ai fumana koe whehui. Tupu me he lau maarie. Mata ia o tua ilo. Ene rea mai. Sino tae uruna. Wheoi morangu. Loise. Koe whehui koe mea whakau tua. Pea kou fia ai ke whau whongat. Ai whamiri ki at koe. Tawanga pa mo lau maari o tua. Hifoaki ha tāpoaki. Whakakoloa koe ka ma Sitiveni. Langa whare whau ko whai. Tuke kei mauruta. Ai wheohi ko ia. I e wheo whaaki. Kai hiri o ai tōkaki nai whai. Ke lang ia o tua. I e wheohi whai. Ko ne kaua e o tua. Pea tolonga e whare kulanga. Pea tūroa. Whai aia. Whakatau matau e nau whapa mo ne tauhi. Kai whai ai anau merie. Ki e kaha ue whanonga. Lewe kau tatau atu. Whamalolahi ni ki he lea. Whawhonga mai whamiri o silipa. Ki a whainga tākai. Whai lea mawhana. Pea moi whamanatu. Moi manatu. Fuoloa ko hiko e ofa. Ai eiki ke whamiri. Tau lawe ai ki tau toro. I whainga maali koe ni ko kore pe e te lava mai pe pot ngā talavou. O whai peha ai temi ka tuku atu ai whainga maali e ki hataha. I loto whale ka kune fie whai halea mawhana. Ke kātaki o lava mai o whakahoko mai ki a te au. Ke whakahoko ho lea ka i he taim tatau pot ngā talavou. Ke nau hoko mai o whai hawhoi ai temi. O whangongo ai puku hataha i hawhai halea mawhana. Whamalo atu ki he ongo tahine. Pehe ki he kakai ngatonga. O mo kei tauhi molumalu e tau whiohi. Ki whamalumalu pe lau maali e whia. Moi melino he whiohi au tau whai. Whawhitai ki he iki.
Kato i bono, pa feta ila he peki heiki. Se mawhai atu hafo iai temi, to o ia pia ma Filipai vai wha vesta hatoru. Ai au pehe, o kuau mawhai ai mea kotoa pe. Ia teia, o kune whai hok whakau kaua. Tau whawheta iai ki aha koni, a whakawhia fia. Teu, ta whoki. Puno. Te maulau ia tu e whakapapau i o ikuna. Whakapapau i o ikuna. Teu, lau. Whakapapau i o ikuna. Rapori i whawai mo furu he Sālote. Ko te i he moa ki moto e whaina i ai. O ta hoa mo takata. Ta kora tua ko ta whai e lea. E kai te whakapua te ara i moto. O makeha tu e mo mawhai. Kai kehe e nā whakata o lai ai. Hono maa ko kire ai. Ui e rawa mo takati. Rapori i whawai mo furu he Sālote. Whakapapau i o ikuna. O mafeia mesa torre e a calaixi o mafeia ai me amotora e a calaixi malorina o mafeia ai me amotora. Whawheta i heri. Moisia. Ia o puki mamai. Ia o puki te au. Ia te ia o puki mamai. O puki Atai whamalo atu. Whamalo lahi ki he whanau potinga talavou. E tau hoko atu lewa ki he ongo lea mawhana. Ko whahoko mai ko lea mawhana ura ki e whakahoko atu ia e he kaunanga ka whae whita koe ni ko totoko mālohi he lotu. Tulou.
Tapu mo e fui lope o loto palasi. Tapu mo Tupou Ahome'e ka mahu e. Tapu mo e Palestini ai tokai kolo ka o maho o kau taula eki. Tapu heni ki heongo tamaiki o kuna naua e aho. Talangata ia te ao o whai ki tua, mama o atu. Ko e whine motua, ta e loa. Ko e ki ingoto umu haato ueni. Ai ongo ta ahine. Ko homo ki ingoto umu ueni. Ko e whawheta i lahi au lau maari. Ai fu koloa, o whakakoloa aki he tangaita eiki Palestine. Pea oku tau whao. Pea oku mahua hua e tau whaki i kato. Tapu moe whetu ona. Pea koe monu e ka koha monu. Loise ka ma Sitiveni. Ai whono mahua hua talu me whalaite. Pea kai te uofo. He koe tali lotu ia ai eki. Koe lotu ia a whale lahi. He ukei viringi ai fuka. Pea tapu he ni whakamole mole. Ai misnista. Ai kalauni. Oku whakato watoi. Amata mohema. Koe ki hingoa. Oku ki hoa. Ko totoko mālohi he lotu. Na e mea o whangia. E pāron maea. Pea koe koloa ka koe koloa. Neongo he tae malawa ke tau he whatongia. Ka e tōko e waka kai whai haka kau. He oku where mo whafu e whanau i molini. Ongo ta ahini. Homo kakai. Koe alu ai kau siai naki moli. Koe kume peha business. Koe si I he ai si kau tonga. Koe kume peha whare lotu. Pea oku kai ke ofo. He koe lotu ia a whare lahi. Oku ongo. Pea koe koloa. He oku mahu inga ia he sili wā moe Paula. Pea ko maulele mai ke whonuan. Pea neongo hono masani e kontineniti. Kai ke ngaloa api. Ko ai whakamole mole. Whamalo atu. Siripa. Malo e ako naki. Hina e olunga ki he kaliloa. Sitiveni. Te maulele kotoa. Koe o whape. Koe o whape. O tala ia me mo unga ai taa.
Ko ia pe o tau te unga. Ko e ha. Te tau kofu aki. Ko e tata pe o siso. O whalahi atu ki he feitu ona. Ko e ngata pe ia ki whakahoha a. Tua o whatu. Alo. Kamalo ko hiko lea mawhana whahoko te kaunanga iki. Hoka ki he lea mawhana hono hoko. Whahoko atu ia Frank Koloi. Taim tatau pe ku pauaha lea mawhana ka take whahoko mai. Ka i he tua pe o Frank Koloi ko repe ke pon ngā talavou ke mou tuu taritari pe mo mateu teu pe ke hu mai he tua o Frank. Patau taitari ai ke halea mawhana hoko. Malo. Teu kore ke hufanga i he lau maari maani ono ki ho tau o ngā i he fiaskoini. Tapu mo e fui lupe, ai mo fui lupe. Tapu mo ki motol kotoa o tau lonuku i he apini ko hi ko e. Ongo mātua fōu koini tau hini ke kātoa ngā i. Peki hau hinga ia, ai si e kau mai ke polkalama e aho ni ka koe mawhana pe mo e whakawhetai. Pea koe whaamu pe ke wahe atu whanki mea ke maheno ke hongo ki mātuani, ai hoko le rei, ai ngā aue. Nai tataki mai pe i he rock wha o tau mono ia, o tau afuhia mai ai i he keresko e au mai ke ahoni. Koe whakalata pia whakamawhana moni te sio ki he tupu e seasi i seneni, mo mea i kotoa pe ki mautolo e kau paionia ma ngai te vito i whamiri o i seasi i seneni, na e wholau mai whaka senturi koloi ki heni i he fitu ono. Koe wholau koe whakawhi e awika ki kenpela, kana e whau mai seneni. Pekono moni koe kamata e seasi i he whonoa koe ni mo i kontineniti. Pea, koe utanoa pehe koe uhi koe whelala vei e tau nofo. Mo i whelala vei e ongo mātua Fo'oni. I he ngahi whamiri, po mo ngahi te whito i whamiri ne Tupou e seasi. Pea o ku whakamawhana mooni pea ku tau ilo, koe o tua o tau hikai koe o tua o mooni, koe o tua o ku ofa, po koe o tua o ne tau toka ngai mau pe e tau mea o whai hange koe lawe ai Palestini, i he ngahi ako naki na tau whanongi ai. Ke whakapopau i e tau makatu uanga. Pea koe ne tonu pe iau tonu mea kotoa. Koe, talanoa koe ia ki he whelalawe e tau no fō, koe tau he ni fōki. Koe ki motua fōa koe ni, ne fōa ia e mo ui koe ni i tonga, pea ne kamata pe ia i e ne whaifatongia ki he whare o Tuita. Koe fōha fōki o Malaloi, pea mea i kotoa pe hou he hou e ki, ai whaifatongia e motua koe ni ki a Tuita pea mo e whare o Tupou. Pea nei waki wahe a senturi ke whaiwhekau fōki whasmoe afi. Pea i hene whaiwhekau koe whasmoe afi, mea i le reipe e ki Tupou Ahome'e. Nei fu waofi a pita senturi pea mo tui niua. Ke he pea hoi ke whoki a Tuita. Ka ko tui niua mo senturi na nahanga whakakaukau e o tu o fisiko ni utu i he whale, i he apsiasi o fasi o tu o amai ke aho ni. Ko ena whakaukau ke whakawhaingo fuai, ai whatongia si o tuku ke kakai, ka langa i o fisiko ni ke rent out, ke maua e se niti. Ke tokoni kano whalere e se si ka au e whakakawenga ke kakai. Pena hoa, lere pana mea loa, mea atua, tui niwa Moimoi atua senturi o na o ki pawasi. O vahe ni pia mo ni afio, ai la kua unga whanua Tupou wha, o whakahoko e ngā ko ia, o kutu loa mai ke ahoni. Ko e tawhake taha pe talu me ai, pe tapu pe mo taini ka Lupepau'u na vahe whoke ki ai ku whoke mai ke seasi, vahe tau ko si mea pe e Lupepau'u ko o whoke mai ke seasi. Ki whatongia na maule rea tuki ai, o whakalanglangi ai tāhine, ko ne waki i mea pia ki au ene whiawhia, i hene whanongo ko whoke ki seasi. Ko hipe whoke ko mea i tonu he tāhine, ai ngāwe, na whai he tau, whangatama i kātoa, mo tau whangakui, i hano whakapapau i au tataki tonu ai kakai e whanua ke kalaisi.
Ia hoka tu yang awe asenturi fasi foki. Pea mo hoka tu ki te tanga motonga. Te mo mea ko tō peu lolo ngai tāno ki aika koe kaurala tu hita pū foki. Nā uhinga e whakawhisa senturi me he kake whakawhisa ka tohi mālolo kore mālolo ki he Palestini ke mawahe mai o whakalere e kautahala tu hita pū. Ko hui koe topu lahi e kautahala tu hita pū whia mau ke tuku kia e ne toka ngā. Pena whia mau lewa api ke mau hiki mai mi ai me te takamotonga. O nofo ai o whokata e ngāwe ko koe kautahala tu hita pū. Lahi api te ngai api ne tuku angi pe o mai ke mauhiki mai kia me te takamotonga kana e whiri ai api ko ia o whiri te u. Api o kautau moi pe au. O mai ai whamiri o maunofo ai o hanga ki Lupepau'u ka mea. Koe api e nai kamata mea ai motu. Koe api o takitoa moi whamiri tau moi pe au. Koe tu koe na takitoa whaere au mamanat. Koe lere mai whake a koe menusi la koe whakawhi au ia a Maeakafa. He koe mautupu, he api o wiri te u, ko mautoro e fuafuana moa na e whakalere e Luseane e mau whae. I he fu api, whakaofa fu api koe a api o wiri te u. Nofa ki motua koe ni a senturi. O mai e fu api koe ni o mau nofo ai, pa koe api e na e whakamo ui e ngahi lau maari e lahi moni. Pea mo mea i katoa he ko tautolu katoa na tau iai, lawe ai e ngahi whamiri toko lahi. Ka koe ki whare tonga na i mui, i he api koe ia, ai whare tonga koe api o takitoa. Tako ain mo Maeakafa. Whea tama Amerika. Kei si au pito. Ai tama lau vesfolo fola me Amerika. Ka koe mo Maeakafa, mo kukainga be api o tiri puloka i mui, ko mautolu na maulata no sio, i whaka fui staa whaka takitoa i taim ko ia. Pa mau whenga ko topi ke vahe o mau whanki uluhangi ko vahe ulu. O taki toa ko mau fie whakatatau ki ai. Ka ko mau manatu i le rei, ko aha koe nai peki aia elevisi, na mau nofo lope ve whare o taki toa he ako ia. Hu maa taki toa tala mai, ko mate a elevisi. Ka koe manatu miri, ka koe whenga peni o mato, ongo family fo ou. O koe kwa mea ai nia, hange koe mea nai lawe kai Palestini, o koe ke tupu koso a sisui. O koe ke mea e sisu koe whakafoki whaa. Koe hoko le reien o ngā oe e tau whangakui. Tataki me i whare lahi o tau lawe monu ai. Pea koe mea ke mo mahu inga ia au pito ai. Pea koe whakawhita ai au, he kumau whanga maari ke uhau ko lok fufosi au ni whetu pongpong. Koe lahi foki koe tokon se tuata au o Nasareti. Wiai mo ki lakanga. Pea koe aspe asai koe e ku ngā oe i Okalani. Whanau whau ke tokon se tuata i a Nasareti. Pea koe hai ko tokoni ki ai wholau kovi. Whakalaka au pito mo ui. E ko tokoni ka wholau kovi. Ka koe whakalata te maunofo i Okalani ko o sio he api. Te takai whakalere o sio he api. Whakawofa mo tau he api. Ko manatu ofa ki si Sione Mapapalangi. E se tuata wairi oa. Ko si Sione fok nei mali mo whae ko mere. Koe fuafua mari ki naua nei whakahauko senturi i whaataha Ponsonby Road. O nei panatok hiki mai ki Nuslani. Mo wheo hi hene o sio whiwhia i hene whanau. Whanau a Sione mo mere. Ka koe mo kandak pe tae Lupepau'u. Koe whia wahe peni. Koe uhipe o ku fuu whakalata si sui he tae o tau iloai, mo tau Moimoi, mo tau tangafua ki hene whakatoto, tau lawe monuai, tau ngāwe i to tonu, le rei, whaia ki tau le rei taha, he kuia i ngai tau tangata ho tau tua ke tau hoko atu. O pe, ai whia wahe maa whana mo tō le tatini, lewe malanga tu atu. Māo. Whaftai lai ke eki, whamalo lain ki a Frank Koloi, he lea maa whana, oi hoa koe ni. Kore he whainga maari koe ni, ke he lea maa whana no hoko, ki a Funaki tuai, ke hoko mai o whai ai lea, me ko whamalo lahi atu, holope ho momea e ongota maiki, ke whakahoko atu pe tau plokalama lea maa whana, pe a whamaloa ke kainga tonga, ke tahu mai molumalu, whiawhia mo merino he tau whiohi koe ni ok whai. Ka lea hoko koe ni whahoko atu ai Funaki tuai, malo. Ko
whanga he ngai whakatapu ko o si hono whai. Whakatapu mo i fui lupe. Whakatapu atu ki he Palestini muha a whai whekau. Kai ata ke whine mo tua ko eni mo maulalo. Tupu pei he fia pia moeanga o e ahoni. Ko whamaro atu ki he whai whekau sea o wawau. O kui kai whakasi e mau fia mo e mau to'oa. E ko haina ane i loi, te mau whakahoko whaamiri, i ha whai whekau sea, te mau langi i ai mo mau tonu. Ko e patupu pei he maa whana o e ahoni. O rea i ki he hanko e rea koe a Whewhine Tūnemi, Sitiveni, ko haina i kita. Hala he eiki, po hataha mahu inga. Kau koe whiri au, he wao hena, mua o whaanga. Whaampe Sitiveni, e ke tari ko asa miwela, ono, ko aweni, e na ke ui au. Ha wheitu pe, ngawe ai eiki, tari au. Karstina, ko loto ke mui, hange koe mui alute. Mui pe ke ngataanga o mui koe mate. Koe au koe lea mawhana mo kuongo i he efia fini, i he whaiwhaiange, pia kau e ki whaamiri koe ni. Ia whukatoanga. Tokolahi pe he. Pia au whakatupu manatu. Pia kuongo. Ai ngā aue ai kuohiri ke he mau manatu. Ngawongoi. Mau tai whiunga. Mo e whakahoa o e ahoni. Mo whaampe ka pauna e kei. Ka kato e whamiri. Kai koe mea e nia. E whai atu ai whai patongia au e ahoni. Koia ai loto maulalo. Mo e whakamalo, mo e honga ia. Pia ke liunga. Mea kotoa kua mou whakangao i he ahoni. E whai toi whakatupula. Pia mau ofa lahi atu tua eiki ofa atu. Mahalo au pita. Whamalo lahi eni ki he whae koe ni, ki ha funaki. Whamalo ke tau he eiki uwhai ke si ngai whae koe ni, he ngahi tau lahi o kunau wau ki ai. Ngai whekau ke tuku honau loto, kohi koe ongo mātua Mārio e aho koe ni. He taimita tau whawhi ne whae ko Elina Felemi, ke ne hoko mai o whai ai lea mawhana hono hoko. Pea kora toi pe ke te mautolu ka inga tonga, ka wahataha wahine lea mawhana, ka taki o whakahoko mai pe ke u lawe iki ai, ko hiko e tau prokalama, mo sio pe ke tau taimi, ke tau turi pe ki ai. Elina Felemi. Whawhetai ke o tua mas. Whawhetai ke tūwhonua ki lang. Lawai, e whiasko ni ki tau whenmata. Tēne Lupepau'u. Whawhetai ke ue mea e te. Ni motua maralo. Whatapatu ho e kotoa peka o maka wa se kau ko tu ko ni. Ko tu pe mafan. Ka whakahako atu. Hoku hingoa ko i kaunanga ai e. Tane o si mea ai kotoa pe. E whare ko ni. Toko whiwhia pēu kei tu. E whai hapo puatara munu. Taro si mo Steven. Nā kulelea. Te ato tamai. Ko mepe nā whai ko losi. Ko la wes lauro. Te ko mepe te whai a ko mu. Te ato ani. Tā me. Tā wafitu. Lesi ulu aki ke nima. Tiveni. Kai langa si o vai whare. Hongosia kaulanga. Kula noa pe. Peka pahe kai kele ohi si o vai askolo.
atu ngā pēa tangata leo. Kula noa a hingi motu ai. Kai e maonga sia. He kune whaakta tau pē. I ona o whaanga. Kai mohe pēia. Makai, koe whanau. Koe ina sia mea sihopa. Ko te tongi o kunenga om. Koe fuai he manawa. Hange hanga ngāo hane mahatoa. He ngai whoha. Ne mao kei tala wopita. Manu ia kakoto. Whonu e me hofang hau. Tika ke maa whahingi ko ia whanau ka lea. Mō nau ngahi whiri he matapa. Koe hui koe kuna e ahoi kolosti. Kia koe te ope i a rako rinto te hanima. Nima valu. Whanonga mai Sitiveni Moloisi. Tala mai he wholo ko e ni. E mate. Ko whahoi punana. E mate, ko whahu. Ko hua mate, ko angahala. Malohinga angahala, ko lao. Whawheta iki he osua. E ne hanga tuke tau ikuna. Tau eko si sukalaisi. Ko iai. Tai ngatonga. Tuku mautai ngau. Tupure kina mape ngau e eki. He tau pilo. He tau whakangosia. Ika ke lau whanoa ia. O whalai atu paresken. Kai mea pēni. Kai makatuku mea pēni. Pea ko whiwhia pē. Leo ngona kai ke ukawa he lea. Ka kuwela mahana ploto. E whakola au whahe eki. E aho koe ni. Ka whai atau kuki hiva. Koe kolosi. Koe pole amoni. Whamalo lahi au pito go hiko e whae fita koe ni mo lea mawhana mo e fia. Ko re whamole le atu pē ka toa ki Pauona ke te lava mai pē aput ngā talavou ke te whakahoko pē ha aitemi. E he taim tatau pē ko re ki he lea mawhana hoko ki a eleni o tukolo. Ke teu mai hiri pē ai aitemi koe ni aput ngā talavou pēa ke hoko mai i honau tua. E taim tatau pē ka pau te ai ha lea mawhana ko tui pēa ki lea mawhana e hua nai pe tolu. Pea tukule ka whainga maali e, ko hiko hongo mātua maali e aho koe ni, ke whakakato e tau porokala mā. Whamalo lahi atu. Whawhetai lahi ke ki, katoa i Pauona, ko le peke he mauhoko atu ai pēpea mai whanau. Ia e kifo i kongarea mahuinga e tangata malanga e ahoni, e ne akonaki ki hongo mea mali. Ea e taime whepaki e te whakaukau, pea mai wholofola. Pea kone akonaki, ta ofi e te lau. Lue ki ta he mea utala e wholofola. Pea kotui koe otu wāku kilukilua, ta e māku rea, hono poto, e ne ao niu. Pea kotui tau tuka e koloria mai whakawheta e keiki. Te mawhai mai whanau, e ki foi ai te mea pule he, plou mai. O tala noa pe ia ki he kilukilua, ai mafi oi otu wā. Ma o ia he tatae, o ia ta mai kotoa pe, po mea mai ki ai.
still looking for words to describe. Each time that I try to blow my mind, I go searching for terms to define. As I'm Opetai keiki. Opetai keiki. Kali beri baru buah ini aku tuh. Lupepau'u. Whamalo, lahia pito ki he eiki. Kataki pe whahoka tutoi pe tau lea mawhana e ua. Ko hiri pe lea mawhana e ua ko ia, tukule whainga maali e ki he ongo mātua maali o aho koe ni, kia Sitiveni mo Loise. Ke whai e na lea, pia whakakato lewa e tau polokala ma. Ko lea koe ua, whahoka tuia uraki koe ni, e Eleni o tukolo, pia teu mai ki ai e Minista Malolo a Sengsta Saulala, i hono tua malo. Tulo watu. Koe whakoutua koe ni ke whai atu harea whakafoki wha. Tapu pia moe awhia au tua mafi. Awhia ho tau loto ngā. Pe aho whakakoloa koen. Tapu atu ke ongo fui lupe o loto palasi. Tahine ko eiki Lupepau'u Tuita. Eiki Fatafehi o Lapaha Tuita. Tapu ke tahine ko Tupou Ahome'e mo hou eiki. Pia tuku mua
Tapia mo tangata ik Palestine. Pea kou kore ke uhu whangai. He tala whakatap ka kato o e ka aho whakakoloa koen. Kou kore whakamore more atu. Ka iaha tu ungarea. Kou lawe I pe uhinga o mai ke urea whakafoki whaa. He houa koe ni. Koe uhi koe tu unga. O kia I e whaamiri e tangata eiki. Ko ai koe nung tangata. Sitiveni Mapapalangi. Koe whaamiri koe ni Tupou o tuhiva. Paterisi. Koe mau whekarei mai. Nongo tāhine pia mehe. Funga vai lahi. Pia mei niwa fo ou. O peheni anga e mau tuu. Na e whanau e toko ono. Pia koe motua tangatana e toko tahapi. Moe kau whewhine e toko nima. Pea lere mai e motua tangata ki tonga. Whakakaunga tāmaki he ako. Pea lava e ako, pea mau hoa ia ki loro pāongo. O iai e whine eiki. Ne tupai ongo ki whine mātua e toko ua. Koe tangata ko Watson. Pea mei niwa fo ou. Pea lere mai o mau hoa ki loro pāongo. Ki whine eiki. Ko tau whasiutiti inu ki hihifo. O iai e nango ki whine mātua e toko ua. Koe lahi taha ko kāriste ne wā hop. Pea moe whine eiko Sālote whatai. Mau hoa ia kāriste ne wā hopa pa mono pere wahai son. Whakoutua tai whine motua koe ni. Koe kau whine. Toko tahaini o ki ai kau Mapapalangi. Koe whatongia nia ke whae wahai whewheka. Ka kou whakawhetai ke he otua. He whae whange pau mauha whainga maari e. Ke whakahoa a te aha koe. Kau whewhine toko ono. Pea whakamore more whamiri. He koe ke uloko lawe I kotoa e whine mātua. Ko toko tahaini koe kau Mapapalangi. Ko toko tahaini o koe kau sovare ni. Ia e tangata ik pare mia e aho ni. Wai e kau tangata. O ki ai e tangata ko siua. Tamo, ia e kai kau Mapapalangi. Pe aku toko lahi e kau whewhine. Ka koe uhinga pe e ku whoko utu atu. He ne takai whala whine motoa e whae. Ki he vai kohi wā mo I pua ko whanonga tarano. Whine motua whai whatongi ene e ongo lupe. Pako whamore atia ki mou. Kai pōri pe unga. E whakoutua moto ku kere ke whai homo whatongi. Kai tuk pe mo he koe rea taka he whonua. Me ahongo ka koe tamatani mai. Makatunga he whakoutua. Ke ukau ngā kau. Pea mo Sitiveni mo hono hoa he ahoni. He kau ngā whakawhetai mo tuku koloria. Ke o tua mahi. Sitiveni, mo Loise. Kou ki manatu merie. Ke kuia. Maeakafa. Tau Taione mango fulutupuna. Polisia ia Pakola pea mo Loise. Pea no whai kau polisi he vai kohi wā. Pea nai mea Pakola mo Loise. Kei sisi a wunga koto. Pea nai whai ai e la wei. Moi maheni. Pea moi tangata ko Pakola. Moi whini ko Loise. Pea peke a wunga koto kei sisi. O whalahi atu. Sitiveni. Pea peke a Loise.
Whaase ki kirea no. Ko wholofola e ko osi. Kato i he tangata e Palestine. Tala monu atu pe. Moe lau ai punake. Ilong hapot. E tupu pe ai monu i ai. Hapotu tene au kia. Hange i hangowe uheina. Pea lahi ono tāpo aki. Tala monu atu a rewa maranga kau tatawat. Pamalola hieni ki he whae koe ni mo e lea mawhana. Tau hoka tuen ki he lea mawhana whakaosi e whakahoka tuia e Sengstar Saulala. Ta moe o tua, ana aho koini. Ya, ne whak mai mea aho koe whakawha miri, maha tangata. Turo atu, mo hei lala tangitangi. Matariuko, tuke hu whanga he tara kato e lotu, mo whanua, ka whai atu ki whahoa koini. He kai ki optu e lau kakala, he ku heni kakala tau lewa. He kai ki optu e tāno wha miri, he kua taha pe whamiri ahoni. Koe kātua ngā koe ikuna. Koe koe ni ikuna koe lahi e mea toko ni, koe lahe koloa, koe lahe pāngā. Koe tau e langi, o ta maik whawhangangi, ko mo loto maulalo, tuang homo tu ngā, ka ko mo mea mai, ke mo kau he mari tua koe. Koe mea tau e langi. O tau e langi, tuang he ekministaa, kalau ni e ngai whatongia o mawhatukituki, he Purea ngā. He tuang ngai whatongia ni, ka mea mai, ki whakawhamini whao koe ni. Ka mea tau e langi. O tau e langi, o tonga lahe whatongia ngai pia whakaiki, e sias tokai koloi ngai whanua keke. Ka hanga i tanta ki pase ni, o whawhainga maari, ke kau he mari koe ni, o tau e langi. Ka honi, ieni ihi mo tō whamiri, mo haa me ngai whanua ke, mo tō tonge lau wafe mo whea. Ie tō lahi mo tō tau heni ngai te pire whapa o wha. Ko mo whamore ko mo pāngarai. E mei whaia ko mo nofo mo whamiri, o hi ko mo whia, ko whao whamiri whaua ni. Ko mea tau e langi. Aho kone whai mari a whalai te, na whia lahi e kusio, ke purangata lawu, tokai koro. Na urue mai, mau e teunga tā alunga kau whewhine, whanau tangata. O na urue mai koe ke tā e nau whaiwano stū kakato, pea te MC, whamori puno, ka mo whoki atu. Koe anga mai ni e tau ilo, o hao ngahi lau sāmi keke. Koe whailonga. Tei mgoe nau siwa atai, e nau puno, pina whakarongolongo, pina situa, kau whawhetai. Ko pēpiro, ko pōre tokai koro. He koe motoi. Tāri me aho. Ko pēro tope, tau e langi. O tau e langi te mtuko hotoroto. Kai tuke hae whina ngā rotua. O tau e langi, pe ko tuiko ofa ia mo te kau e akoen. Familia Sitiveni. Lau lere nge familia Karstina. Karstina, lau lere nge familia Sitiveni. He ko ofa. O ne lau mau pia no toko wā, o sayang e a kita. Ko ofa e wha Moimoi. Pe ngā wāni a mea ne tau ki tua mea tōnou nou. O hanga e ofa ia o uwhiwi. O wha māloa tonga tamaiki. Kai ki o toi whaloloa. He ko tau e langi. A whau ko toi hoko atu. Pa toi holo i langi ki rāwa. O ofa lahe talamunu atu. Ka mo whoki atu ki tonga. Mo whoki atu mo e mau ofa. Māloa bita. Whamalola kia Sengstar Saulala, ko hiko e lea mawhana. I he whiaf koe ni. Whenga mari koe ni ko kore ki hongo mātua mali, kia Sitiveni, pepehe kia Loise Mapapalangi, ka take na lava mai o whai hana lea. Ko hiri pe ai lea ai hongo mātua mali, e hoko mai lewa ai whaiwhikau sea e wahenga whanua Amerika, o whai ai lea whakamalo. Hiri ai lea whakamalo, whakahoko lewa whaiwhikau sea o Australia, se miskot Latu, ai whaki mea ofa. Pea tuku whainga maali e ke tangata ik Palestini ke ne whaia whakamaa opo-opo o whakatutuku
ai tau whiohi i he fiaf koe ni malo. Kore ki tau paspasi, tali ai ongo mātua mali a koe ni, ia Sitiveni pia mo Loise Mapapalangi. Tapu ki e o toa mafi, ko ia o ona ahoni, pa kene o ona pe a langlangi. Hatapu ani ki hango pili sesi, Honourable Sālote Lupepau'u Tuita Taione, and Honourable Fatafehi o Lapaha Tuita. Hatapu foki ki eiki Tupou, Ahome'e, Faupula, e he ki aho eiki kotoa pe. Hatapu ki eiki minister Viliami Latu. Hatapu foki e Palestinians toka i kolo, Reverend Fapuyaki Tatafu, pehe ki ha'awhai whekau. Ka whatapu kotoa ki e whamili kotoa pe o kumaulava mai i he ahoni. Ka whakamole ka ngalo hataha. Ka whamole i ange au koku. Te ki ku whaihalea peheni. Ka whamole pe te ulea whakapalangi o kumahino. First of all, I want to thank the Heavenly Fathers. Without him, this day would not be possible. And I want to give him all the glory for the success of his marriage that happened on Friday. I would also like to thank the two princes, Honourable Sālote Lupepau'u Tuita Taione, and Honourable Fatafehi o Lapaha Tuita. My family's filled with gratitude that you both decided to attend our wedding today. Words will never be enough to thank you guys both for being here with us. And also I want to thank you, Tupou Ahome'e, for being here. Also, I know my dad really whakahela'i you. And I'm so grateful you guys are here. And from the bottom of our hearts, we thank you guys. And I know you guys made our day more wonderful with your presence. I also want to thank the president of our church, Reverend Fapuyaki Tatafu. Malo ho tuku taimi ke lava mai, ke tapaki e maua, mo o mai whekau mahu inga taha, koe makatu unga e mea kotoa ko sisu kalaisi. I want to thank everyone for making it out to my wedding. I want to thank my father's side, Pakola for representing my grandfather, Rungakoto, and also my Tamoe Peao side as well. Also to my grandma's family. You guys being here brought so many memories of my grandparents. And if they were here, they would have been just as happy as I am when I seen you guys on Friday. I want to thank my mother's side, the Talakais, and also my Saulala family. Malo mutu tafa'ake fae. Malo funaki. I know there's so many things going on in our family, but you guys are here today. It makes it feel like my family has something great to offer. I want to thank you, Sangster Saulala, for being here. I know you weren't feeling well, but you made it. You remind me of my beloved uncle, Reverend Faupula Saulala. When I used to stay in La Venga, days I would sit back and didn't believe that I lived in Tonga, he would suddenly show up. He'd be like, Loise Karstina, ke saipe? I was like, yes. He goes, yeah, maho inga peke ke Lotumo'oni, ake ke hoko ko kiho hingoa.
And I would just laugh and think, this is very hard. But he knew. He knew that it was the right thing for me and my family. And because of that, I see so many blessings unfold today. I also want to thank Sitiveni's family, Reverend Pakola Mapapalangi, and my new beautiful mother-in-law, Loise Mapapalangi. Thank you guys so much for the beautiful tali today. From the day I started dating Sitiveni, you guys have been nothing but supportive and loving. And to his sisters as well, and his brothers, thank you guys so much for accepting me and making me feel very welcome. I would like to thank my parents, my dad, and my mom. I'd probably be the only bride in this world that didn't have to worry about a thing because my parents done everything for me. And though I am undeserving of everything, they played their part to the fullest. And my heart goes out to you, Mom and Dad. I could never repay you guys. And I thank God every day that I still have you both in my lives. I want to thank my siblings, my sister Lupe, and her husband Wei, Niumataivalu. Thank you, Wei, for letting me live rent-free in your house for 2 years. I appreciate you so much, sister. You played big roles behind scenes. And I love you so much. And to my brothers who've done everything for me, even though one of them really complained. And my little brother Christian, thank you so much, Diane. And if I forgot anyone's name, please, I apologize. But just know my heart is filled with gratitude. And I hope God blesses you all tenfold. And just, I hope we continue this path. And me and Veni will definitely take in all the advices you have given us. And hopefully Veni will start to attend church more. Well, last but not least, thank you, Siasta Kaikolo of Australia. Thank you for their beautiful performance, youth. I really wanted to join you guys. I thank you guys, and I'm glad to be part of your guys' member. Koepelea malo. Tapu mai a whio, tolu tahai o toa, i o tau loto lotonga, ka koe au niu, e mea ko toa pē. Whatapu tahine Lupepau'u, o Lapaha, Tuita Taione, pēkia Frederica, Fatafehi o Lapaha, Tuita. Whatapu Tupou Ahome'e, ma ho eiki. Whatapu mga taliuku, katoa ki pōwono, mo katoa ki whitu pongpong, mo haa mata pule. Whatapot ki tangata ik Palestini, e siasto kai kolo ia kalaisi, saya Faupula tatafu. Mo haa whaaulunga lo, mo haa whaaulunga tonga. Whatap ki minister, William Latu. Korepe mua makataliuk, mo katoa ki pōwono, ha whangamali ki whai ha whamalo. Tomo atuko e whamalo ki o toa mawhi. Hono whahoko e aho ko e ni. Nengo nei whotutu he tangata. Ka kono whahoko e o tua. Toko tahape. Whamalo at Lupepau'u. Tuita. Peheki a Tupou ka Frederica Fatafehi o Lapaha. Tuita. Peheki a Tupou Ahome'e. O moanga lelei ka Ahome'e mai. Ki katoa ngā tua ko e ni. O atu whamalo, ki tangata i Palestine, siasto kai kolo ia kalaisi. So saia Faupula tatafu. O loto, tō ka ke lava mai, ke tau whataha, e ki katoa ngā masiwa. O
O atu i whamalo ke family whae, mo family tamai, o hoa o whanga. O mo lava mai, ke tau tō whata, mo ki mau. Whamalo lahi atu, ke hongo mātua, o hoa o whanga. Shas, Maeakafa, Pakola, pe ke siripa Pakola. Pe whamalo, ke teina o hoa, Lupe, ka Moimoi, mona family. Whamalo ke Pakola, pe ke sosai, o tiane. Whamalo atu ni ke family whae, pe ke family tangata iki. Ka umai siasi, pe ke Vahine, sola, mamulangi. I kai te lau hingoa na toha ta. Whaasi pe whamalo, ki o family, whamalo ki o whae toha, pe ke pelea mo taina Pakof, mo tiana, maile mo tonga se peti, pe ke family ko tohau, malakai mo kalo. Ia mo whahi ki tama, ko mo whahi. Whaasi pe whamalo, ki tangata i whaiwhaka sea, o wawau, pe ki a kalo, ka ko tamai, ka ko tamai mo whae. Wawalo ati o mo tauhi, mo ofa, ai whai. Mo whamore moro i angeau ka pane iai, ka ngata e tāo, ke he whau atu i ka ngata ke tik moua. Ka reikai ke tuku, o mo lotu me a mo i pō, mo whao pe wholofola e ki ke o loto, e a ko tawa pe. Haunga au pito, ko whamalo lahi atu. Tere mam, e ikai pe ngalo, e ki o mo ui, ko ia pe hok tauhi. Mo whia maari e pe, i kau alu pe me api loto, ki api loto. Ko Maeakafa ko siana loto. Ia taimi malere holo mo Maeaka, o ware pēu pe ma Mae, sai tau loto. Kau whakauri pe hau, o ben loto pe, whawhetai eki. E mau hata mai loto, wage ko Maeaka. To my sisters and brothers, si Lene Sok, Bet, Sonia Mele Pula, Tapsi, the brothers, Maka, Moses, Konalangi Ami, Mokiti, Tonga family, thank you all for everything. Go ilobe mo si helai e whengai. Ale rei taha ke si aho te au mo Karstina. Ofa ke whai tau pe kina i motore e ki. Toa i ki o whata. Whawhetai ki he iki, ko kore au te whaha paspasi. Whawhetai mo whiawhia ko hi koe lawa ai lea whakamalo, mo e lea mawhana ai hongo mātua mali o e aha koe ni. I whainga mali e koe ni, ko hiri pe whauhaa, o kore whamorimole ki he whawhikau sea o e wahenga Amerika, whawhikau utuhiwa Mapapalangi ki ne lawa mai o whai ai lea whakamalo. Hiri ai lea whakamalo, e whakahoko lewa ai whaki mea ofa e tangata i Palestini, whakahoko ia e whawhikau sea, tai o sisi mai whanua Australia se miskot Latu. Pea hiri ko ia, e whakahoko lewa he youth ai hiwa whakaosi, pea whakamaa opo lewa e tangata iki Palestini, mo whatutuku ai tau whiohi. A te ofalahi ka tek moutou hon kotoa, whamalo e tau he melino mo whiawhia, mo e taha e tau whiohi. Waipe mai kore whamore, a waha tono no he whaifatongia e motuani, tua o whatu. Tau e a whio ai o tua mafi. A tua koe tamai, koe alo, koe lau mari mangon.
Tau ki he Fui lupe o Lotu Palas. Ki Lupepau'u Tuita. Pe foki a Fatafehi o Lapaha Tuita. Tawari a Tupou Ahome'e. Pe foki a Hawiki. Tawari he Minister ne a fio. Uriami waske Latu. Pe ki o hoa. Tawari he Palestini. Saya Faupula ke tafu. Tawat foki he whakauisea, wahanga whanua, Australia, whakauisea Latu, he foki ki he whaaulunga tonga. Tawat ki he ongo mātua, ia Patrice Mokalo, tapi ke family ko toa Sitiveni. Tawat foki a Tuita Maeakafa, Siripa, my family ko toa, o Loise Karstina. Tabat ki he ngota mai ki o ku tuanga e tau kau whata. Ia koeni, e whao family. Ia Sitiveni Fitikefu, te whau ki a Loise Karstina Pakola Mapapalangi. Te duke u whatapu kia toa ko toa pe tau kau whata heni. Ka tā mō koe whaingamari e koeni ki whakakato, ai whatongia ko whikao mō koe haua koeni. Mātariu kupa pehe ki a mau o mua ha ngō fua, ki motua koeni ke whakahoko ai whatongia koeni. Ko hoku whatongia ko e rea whakamalo. Pea ko rea whakamalo ko ia au kai ko e winga pe ko Sitiveni Mapapalangi, ke whoki e Karstina Mapapalangi. Ka mai ongo whamiri, kua rea koeni. Pokoi ka rea whai ngō fua, ka ko whawhitai ki o tua mafi. Koe aho koeni ko e aho pe o e whawhitai, e mai whamalo. Awea e whakaukau he tala koe au e sāme te au ni mango fulu. Pe he whatsāme, haleluia. Whai e whamalo e la i ono a whionga tapu. Whai na whamalo he anta ko hono hanga ngu. Whai na whamalo ko hiko ne whai kaukaua. Whai na whamalo tāu. Moe lahi o e ne whatuna. Whakalau rewa he tangata sāme. Wai ka tangata pe moe whiwhine ke whai na whamalo. Wai mono ngahi nau. A reo tau pite. A here whiloha ape. A nafa whango moe haka. A mini moe mimiha. A simpare pakehi moe simpare pirangi. Pema rewa he tangata what sāme. Ilong hame a manawa. Ine whai e whakamalo. O e la haleluia. Ko tuke aho ia koe ni koe aho e whakamalo. Ki e o tua. Ko i kuna kafa. Ma mea ne hanga whotu tō pe me kilukilua. Pa ne hanga o whakahoko tau loto ngā. Anga rea o tau whanong ke au tau mātā. Ai mafi o tua. I e mea ko toa pe. Pe au tau whiwhi haia. Pui lupe o Lotu Palasi. Ki Lupepau'u. Pe ki a Fatafehi o Lapaha. Warena e whamalo la. Me heo mo whamiri, mo tuani pa mo siasi. Ko mo awhei tau lalo. Ko mea mai, ke whakalang langi a kātoanga koe. O ko monu ia hoku whoha, koe tua. Ko ne maari ki e hou eiki. E ko Loise e ko hou eiki. A wea he whiwhia. A ngāta pē whiwhia ko hui ko hou eiki. Ko whiwhia ai ao ko hi. Ko Sitiveni pa pē kia Karstina. Ai ko ta whaurolahi ao ko ni. Ma maho e toko tātau pōtā e ofa ho tua. Ko Jisu Christ. Ko whamao e ao ko ni. Whamao fo ko i ko e Minister. Uriami, Waske, Latu, pe kia hoa.
Mare whamalo koe koe Palestini. Ai Palestini. Hei kai ki utoi whamatalo. O kolo ai a matam haik mari. Ya kolo ai a moe hongwe ki mo mau tolu ko toa pe. Tala waka koloa. Kolo fola atua nene hanga fufu. Lau mari e. Ana hari ringi e aho fola i te. Te omi aho koe ni. Ko ha mauri ha ke whahi, pe whawhetai. Whawhetai pe ki o toa pa mwene tonak. Ia wheitu una. Ta kolo ai ai. A wheanga koe. Orena e whamalo. Taine ko tua Ahome'e, Ahome'e. Mo hau iti. Whamalo at fok. Ke honga mātua. Paderis Mokalo, family. Tuita Maeakafa, pe ka siripa mo family na ko toa. A pe ke kai ko toa pe. A ko rea ko fai, ko rea koin, ko rea whamalo. Ka whamalo ki o toa. Whamalo ka mo tol ko toa pe. Ko mo lava mai aha koin ke tau kau whata. Mea maho ek mo lava mai ke tau kau whata. Me aha whalai toa mai ke aha koin ni. Ko rea tau whai tau whita. Mo ne whatsa me. Tau whawhitai ka sio wahe kule rei. Tau tolonga. Tau tai ngata. Ina awha. Pa te whamalo la. Me loto honga i. Time te tau pe. A whonga te hongo family. Wea tono no. A whia la ke. Tofa tongia mo anga e tau whio. Tuma ke mau hufanga atu. E egi koia ko si tukalaisi. Tua whaat malo. Whaftai ki eiki. Ko kore pe whainga maari ko ni. Ko hiri pe whaohaa. O ko hi ko e taini. E hiri pe whaohaa ko ni. E mea atu ai ngota maiki. Ko hi ko hangai Pakola Mapapalangi. O whaututu whaam ke whakakato. Ka hiri pe mea atu ngota maiki. Te tau ke iheni pe. Ke whakakato ta Pakola Mapapalangi. Mo tangata eiki Palestini. Ko kore. Ke mo mea ko toha ke ki aonga. Koe tau pas whaftai ki eiki. Tau whainga hip hip wharangangi. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Whawhetai ki he eiki. Hange pe ko ku lawe atu o kai koe osi le tau Pakola Mapapalangi. O kore ke mou lava hipo ke mou mea anga. Kai whakakato e tau Pakola Mapapalangi o e aha koe ni. Kore pe ke tahu me pimerino, tahu me pe tau whalongolongo, tau whapapa, o hiko whakakato e tau Pakola Mapapalangi. Whainga maari koe ni, ko kore ke whahoko ai Pakola Mapapalangi whaki mea ofa e tangata iki mo siasi. Ki hongo mātua maari o e aha koe ni, whakahoko atuia he whakikausea,
Tai o sisi o wafonua Australia fa fikao se misi Scotty Latu. Hiri peia te umai ai putuna talavu ke fai ki ai tem whakaosi ha mauhiva ta tukule whainga mali e ke tangarai Palestini ke ne whakakakato mo whamaapopo ai tau whiohi o e whiafkoini malo. Ko whawhitai lahi ke eiki pe ko kore ke u whanga tumua pe tala mo ka pui i he tala awhaki ne kamata ki Taione pe tau te a umai ki he potu koe ni o kui kai ko hapot ke eni koe matapai pe in ki loto he vai ka puka whainga maari e koe ni ke whafofonga atu ai mea ofa ko te teu e tata ik Palestini ke whakia ki he ongo mea maari o e aho ko e ni. E Sitiveni Karstina Mapapalangi ko kore whakamore ke mo mea mai mua. Ko tuina e kai ke ngalo ia te moa i he aho whalaite pia pehe ki he aho koe ni. Ai mea ne tō kaki pia whamamafa ki ai ai tangata e Palestini o isiasi koe whawhafo ngatu ai kotoa e kau whaifkausea pia pehe ki he kotoa o e tokai kolo ia kalaisi whakamamani lahi. Pia ie mahu inga ki ono lau maari e. Aho mo ki lau maari e pia mo langa o e whare fo'ou. Ai a kone teu mai ai mea ofa koe ni. Koe fola ai otua. Pia kuat whakataa ia pia mo e tala ku whae siu a vai rock-based valu. Ke oa na mahu i me o tu ai tohi lao koe ni. Ka ke mo whai talangofua o hangi koe mea kotoa pe kua tohi ai. Te mo toki mo nu ia, pe te mo whai whakapoto i he mea te mo fōu ai. Ko ia, ko te teo he tangata e Palestini, ai tohi tapu, pe pehe ki e himi, pe mo tohi mama anga ai siasi. Fu mau inga ia. He kotoa ngai mea ofa, Sitiveni Karstina, e ngata pia he mamani koe. Koe mea ofa ko teo he tangata e Palestini, koe whafola e o tua koe mama mo i tūhulu. Tene whakahino pe o mohala, mo au sia e mo uita ngata. Koe tala ofa ia, pia koe lotu ia, pia koe tala monu ia, mo whaaki atu e he tangata e Palestini, ke hoko ko hai pou aki ho mo whare. E pok fo'ou ko mo hoko aki ahi. Uaki, tau whaaki ia, ai toi tapu pia mo himi, pia mo toi mama anga, ai sias tokai kolo ia kalaisi, kia te koe, Karstina Mapapalangi. Kai ke ngata ai Sitiveni Mapapalangi. Kokore ki tau toi paspasi mai, mea ofa kua teu e tangata i Palestini, whaaki ia ma Sitiveni Karstina, toa o whatu, malo. Whatu o peka tuke mau, whamao pōpō ake whi ai ten whaos. Koe ni aia na e iloa pe tala e tokai koro, aia koe aho e whakamore. Ka mou mea mai kia e whakamore. Ka naki mai ki... Teos? Ma wheta i lahi ki he iki, ko hui koe kātoanga fia o tau whai. Ka mono lau maare manu ni o whakamaru he tau whiohi. Ka tau au main ki he whakaos ose tau whiohi. O tau tuku ai pia koloria pa mo whakawhetai.
lahi ki he ki i he wheo lo tau whai. Te uta whoki. Puno, ko koe ke maulawa te ai te awe ngai sāme, ki mua pa mautok whakako atu ai aho whakamore more. Te awe ngai sāme, teu, lau. Te awe ngai sāme, e sua kike ni mā. Mō mawa ki o ua e, ngai konua ko toa pe. Tau e sua ke pia pia, kuke na awe kai kai la. E mō iloa, sua ke kora tua. Oe ani ngāi tawa, te peo tawa ko ona. Ia te kai ana, te sipe o kone whakau. Mō hura ngai matapai whatekai, hura ngai o toa Moimoi. Ia mō saimpe ia, whamaro ki o roa wha. Ia plea siowa, o kai ngata ni alofa. Ia tu mau i kuakawa, ki e tōta ngata mo tōta ngata. Ia sawe, e sua kike ni mai.
Ki koe whameite whaasi whakahoko mawa e tau whiawhia kawana ngalo e whikaurura lau whela he aho kotoa pē koe te mea konoa ia tokai koe koe ake tokai koe pē kako tau tōu kotoa pē lau whela pēa whaalotu rilo koe whainga maari koe niu ahene ia ke tangata iki Palestine o South tokai koe ia kaisi te whikau sio saia Faupula tatafu ke me whainga whanaa tōku mo lotu i whatutuku ai tau whiri aho koe ni. E tai betau atu whakamalo ki a teki mo tōu hono kotoa pē. Kotoa me whamiri koe a Sitiveni, katoa me whamiri koe a Loise, whakamalo ki a teki mo tōu. Mo kalama whakawhiawhia, me limu mo whiawhia. O siang pe aho, tau whawhokpe koloria ki otua mafi. Koe tau pastasi, taritari tangatai i Palestine. Whisaia, Paula tatafu. Đại diện nhé.